Pernahkah Anda batuk dengan dahak berwarna putih? Jangan sepelekan. Dahak putih sering menandakan adanya iritasi atau infeksi ringan di saluran pernapasan. Hal ini bisa disebabkan oleh flu, alergi, atau asma. Namun, jika dibiarkan, bisa jadi pertanda kondisi yang lebih serius, seperti bronkitis kronis. Saat batuk berlendir putih, tubuh sedang mencoba membersihkan saluran napas dari lendir berlebih. Pastikan minum air putih yang cukup untuk membantu melonggarkan lendir. Hindari asap rokok dan alergen lain yang memperburuk kondisi. Jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu atau disertai gejala lain, segera konsultasikan ke dokter. Kenali tanda-tanda tubuh Anda dan rawat sebelum terlambat.